Kapan sepak bola Indonesia maju jika kericuhan supporter terus terjadi? Duel Persib Bandung versus Persija Jakarta di Stadion Sijalak Harupat, Bandung diwarnai kericuhan usai laga. Para supporter sempat masuk lapangan dan terlibat keributan dengan petugas. Sebenarnya laga klasik ini berlangsung aman. Suasana mulai panas saat pertengahan babak kedua di mana para supporter Persib mulai menyalakan flare. Kericuhan semakin memanas jelang akhir laga pertandingan di mana para supporter melempar flare ke arah lapangan yang nyaris mengenai para petugas. Usai pertandingan, kericuhan makin parah. Para supporter masuk ke dalam lapangan, merusak peralatan serta terlihat mengeroyok steward. Para supporter sempat menghantamkan petugas. Aksi supporter ini langsung ditanggapi petugas keamanan. Petugas keamanan akhirnya berhasil meredam emosi para supporter dan menyuruh mereka pulang. Pada pertandingan El Clasico Indonesia ini sendiri, Persib sukses mengalahkan Persija dengan skor 2-0.